les libère et en un certain sens les facilite. Audience numéro 49. La pureté est un impératif de l'amour. Cet éthos nouveau, nous l'avons déjà appelé éthos de la rédemption du corps. L'apôtre parle des gémissements de toute la création qui nourrit l'espérance d'être elle aussi libérée de la servitude de la corruption pour entrer dans la liberté de la gloire des enfants de Dieu. L'adoption comme enfant de Dieu tend précisément vers la rédemption du corps. Dans le discours sur la montagne également, le Christ parle dans la perspective de la rédemption de l'homme et du monde, et donc précisément de la rédemption du corps. Le Christ fait appel à l'origine. Ce qui justifie l'appel à l'origine, c'est uniquement la perspective de la rédemption. Le Christ invite l'homme à retrouver les formes vives de l'homme nouveau. Dans l'éthos de la rédemption du corps, il faudra que soit de nouveau repris l'éthos originaire de la création. Le Christ conduit en même temps l'intelligence et le cœur de ses auditeurs vers cette plénitude de la justice voulue par Dieu, créateur et législateur, voie de la tempérance et de la maîtrise des désirs. À travers la masculinité et la féminité, le Créateur a inséré dans le cœur de chacun d'eux le don de la communion, c'est-à-dire la mystérieuse réalité de son image et ressemblance. L'homme fait graduellement l'expérience de sa propre dignité, y atteste grâce à la tempérance sa propre maîtrise de soi, démontrant qu'il accomplit ce qui en lui est essentiellement personnel, la liberté du don. Ces aspects ne sauraient non plus émerger quand le cœur humain s'entête dans une suspicion permanente, comme il résulte de l'herméneutique freudienne. Ils ne peuvent pas plus se manifester quand l'antivaleur manichéenne domine. Sa nature pécheresse est chez l'homme historique non seulement un nécessaire point de départ, mais aussi une condition indispensable de ses aspirations à la vertu, à la pureté du cœur, à la perfection. La pureté du cœur s'explique, en fin de compte, par le regard vers l'autre sujet qui est originairement et éternellement